full moon zana o ziak tu hi arze thang lo ania achar tu hi ti di warte kania he kan thon thu kallai hi zantin ronti chhuachina nia ama ro chu kai ma nia har san kan ne wangi zan ni khat kan han ola kata khan kan story min lo ngei hlu sak tu te chunga khan in sha thiam na kan ronti la tin kan channel te min lo ngei hlu saka min lo view saka lai le comment thatak tak min pe thin tu te chunga khan in thin lung takin kan loma pathian zara kan kal chho thei zel te ni chuan in mi thlop na kha kan lama mo chho zel don ani te khamin lo sha sak don nya full moon zana o ziak tu arze thang lo December thatir lamania bawrak po chu avot vervur to khop mai chung ko tam tak chuan Christmas le kum thar chunga anrin turin thing to aturte an la khola firate chung ko po chu thing to line an boy ve hle maya ni tin deu tho in an hwana mi ser thum ding ro le khom ma thing de chu an thiar ve tlut tlut maya purima felapa chuan boya naktuk lama chuan i dule i chan te po som vela hei helaya kan da kho sa hi in phur ve don ati in achem chu ata thliau hliau maya fela chuan nya i phalte chuan apoi hlei ne malauti vata pui felinau chuan mi khwal la kha i shwai le don ami ti paina lo nui har hara fela chuan nau chu amel rum kher mai hei trong tam vak su o ti paina nau chu lung te hiana voma pui la chu anui na sa zwal sawa min mel rum dana khan shwai le itum chiang lu tu kalau ti le vata pure ma chuan khoi lam mi khwal nu la nge ni a ti pa chuan alo nui ve suka fela chuan ati ve mai mai ani kha chu tiang eng ma om lo ti paina nau chu amel le khui khui thina pui la chuan no ma tin na samai si naktuk chu ka ron zui ru ang che uti pa chuan anui le har hara filate thian hole remi le siam te zu thing phur turin filate hwan lama chuan an in zui dia dia lu te chuan December tha kan chuang kai to boka bawra ka vot to khop mai ti pa in zo zial chu apaklat lata fela chuan ni e hawat to khop mai zan lam phei chu du thu samina vot alo ti ve boka remi chuan ke chu blanket pani ka sin thua alum nom thei lu tuk alo ti ve boka puite chuan ni zan chu ke po vot ka tilu tuka ke korlum pani ka hak thua blanket pathum ka sin thua boka ti chuan ka mu lom ti pa chuan alo nui hak haka thingda sa omna an thlen chuan rei lo te an thu chol nuwa mi pa pathum chuan thing chuan in e chok tan ta a lu te chuan zan in chu ku thwam pui rim le ila alo ti fiam thu hluta pui te chuan atile ta nangla hi a ti paina lo nui hak haka lu te chuan o nang ni chuan rim turin nei that em hi ti paina nui vur vura fela chuan nang pon rim turin nei that em kha o halo ti ve vata lu te chuan kai chu rim tur po ka she ve lo vi a halo ti le a remi chuan o veng chak mo ani kha halo ti sewa an vai chuan an nui haudar tara puite chuan man mo lawang o ti pa in remi bula chuan thun hmuna rem nga la lu te chuan ni chuan ke chu hwan mong lama kan fian real lo ka nge ti pa in hwan mong lama chuan a chuk nga la fela chuan he pa tak hi chu o thu tak hi awa han pai lo ve tak ti pa chuan a nui zui hak haka remi chuan lu te hi chu abula oma nuam ve ngot mai halo ti ve boka siam te chu maya tai sen le te maya remi po chu maya sen vek mai fela le puite chuan an nula shwai te phur tur chu an thon sak ngal mal mala siam te chuan oi ram kal vel hi anwam e khopui ai chuan anwam zok te alo ti a remi chuan ni e khopui bawrok ai chuan thingtlang bawrok hi anwam zok a sin alo ti ve boka puite chuan thingtlang nuami ti chuan pasal tur kan lo zon sak ngal don che amon le alo ti fiam ve hluta siam te la chu azak le hun no a chu tiang em po ka ti chuang lo alo ti ba deuh ne ya fela changoi rengin siam te chu alo thli reng thunga zoli le mo ya chu anin jim ngun tluk tluk khop mai zan rei tak tak thlengin anin jima zoli pa chuan ngai mo thei khop maya a fanu chu azil ve hlak thina anula chuan alo tranzel box e pumo ya chuan mami in leng nei dan hi ka du lo khop mai ti char chara zoli chuan ngati mo lo ti fata
pumoi a chuan do ai na leng rei ma chin zinga thona chang i shile ngai si lo hatile a zuali la chuan pa i mak thei i fanu hian in leng nei lo se ti mi halo ti hlak hlaka pumoi a chuan in leng chu nei ro ka phal lutuk ma se om to khe om lom halo ti le a zuali chuan ninom a khuta ka kallok do na nya ti paina chuak taw ngonga pumoi a chuan avan ha thak thin tak em han zil chewila in ti taw ang bur bura ati zui le vong fonga puite chuan zuali nen chuan in kom lo mak mai ani mo ati a remi chuan in mu chang po hian min bedu ngai lo bia po ni ila harul tok che in min chang thina katan chuan bia po anom lo halo ti ve fata puite chuan zep lawa chuan moya hian anun ati chemek ni in ka sha i lo chik ve ngai him moya ne na ning kop no kau shana ngai sak to lo zia ti le ami zia in thlang na salu tukhi ti in a soi ve phong maya remi chuan ni adikalom ma se soi thei kan nei ve si lawa halo ti fata puite chuan kan chana hi chuan a hmangai sin tuna hian siam te ne nya soirem kan tum ve thina ma se siam te hi ri ru apitak tak theilo ti ina thian pa filan zuali a hmangai zia chu a soi mal mala remi chuan ni adikalom zuali hian nakina ala chi thiam ve mayang ma se chu ti huna chuan a tlai to don si halo ti ve boka fila chuan siam te chu a ril ru pek tum ve viau thin ma se a theingang lo ani ari ru le ngai to na a chuan zuali hian hmuna lo ane jok si fila chu angoi deuh wang fanga aron thole hal thina i englovania ron tiringuta siam te chuan noi sang chungin soila kalau ngai thla ang lo ti fata fila chu angoi le wang fanga athian khar khara siam te la chuan min bem don an niang min bem chuan ka chang chiang ngotang halo tiril ru neu newa to pa chuan i englo nang nen hian thian thatak kan ni theyang tiro ti in fel chuan har sa ti takin a soi tum chu aron soi chuak thei shama ma se siam te chuan makati hle mai fel zo na chu chan mai na chang po shelafa felabuk chuan ti nge thian ni chu idu lawa mi ti in siam te chu aron zo non le a siam te chuan du te reng mai halo ti ngal fata ma se khang hun chung zong khan fira hian ngai zong angin alo en ngai me alo ani ti chu siam te chuan a shithiam ve ta a ma se tan chan thatak ni chu atum tlat thunga remi chuan zanin chu in vakim lo ve a lo ti fata puite chuan nya zan in chu ama in a han leng ve a enge an do ni halo ti ve ngal fata lu te chuan kan thian a hian a bem ngam po ka ring lo ve a zuali po kha adu ve via wania ma se kha pam tu le ta mai si a zanin po hi thulom om don tur om ka ring lo ti paina lo nui kur kura remi chuan nya fila hi chu nula lama hi chuan a hwai lo ve ngot mai halo ti ve boka puite chuan kan text chinange ti paina phone chu a kheu ngal mal mala reilo te no a puite chuan kan ring dik vel che ti pa chuan a lo nui chua ngal hak hak a lute chuan kati kha fela hi chu mei chhia bem lawang lo ti ngal wata an pathum chuan an nui haudar tara fela chuan siamte kalomi ati sapa siamte chuan timo ti in ria thiam lo mel takin a lo zot wata fela chuan kaini angte thiana ta min pom ve do a lo ti wata siamte chuan ke deuh hiania lom chu lo ti ve ngal wata siam te chuan fila chu du viau ma se ama filan thian anga a en meu chuan siam te tan chuan thian thatak anga om chu ati thei om chhun ani meu box si lu te chuan siam te chu ibm le ngam na nge a ti pa in ching chang chu a per ri changa fila chuan ka mangai meu si lova mangai me lo ngei zon chu a har ma lom halo ti mak mai si a lu te chuan iril ruwa zwalengot ingai to awanga ni kha lo tingal fata fela chuan nia adikalom zuali chu ka hmangai alom halo ti ve mi a puite chuan hui ham kan pathuma kan om hi chuan ngai zong chan chin soi to lawang u ti in a mei zial chu atran ngala lu te chuan ni chuan zai le ila ani mei alom halo ti fata fela chuan
Christmas la sa ila lungte po leng ve lom te pa chana lo nui kur kura kumpui su la lo ve sang hian lung le na thau le chin ngai lo le lom lo re ngan hlei lo kan van nei e me lom na ni kan tong le ta lung rwal takin limzai vo rang o ilung ngai na chu po nang hlep ro Christmas an hai to khop meya nu le patheng khate chu zol kho pui lam panin bazar turin an zin nuk nuk to a chen khat ero chuan an fa de tan thom hmoi leina tur poisa an nei lo awangin ril ruha takin an om mek boka samte po chuan an maluka Christmas lo thleng tur chu anga hel rualin a hu phur ani a chan chu felatiko a Christmas amhan chang na chan ber kha filahi ani a ma se filanen anin kara chuan in chian that na che a om si man zana khan filakha na hring nun zo lai chu trom pui ve turin a dil don emo atia ma se chian thatak ni turin na som dei kha ani a siam te chuan fela chu mi patam tak ai chuan fel atia anel bok ani ruata chuan zan in chu siam te min rim pui le ula tinang nanga moi chuan filanen anin ngai zong ani lom ni hlo ti fata muana chuan teu lo an leng ve mai lom siam te chuan fela chu adu I ringa mi a halo ti ngal fata moi chuan thing phur na poanin zui ve na sat kha alo ti le a ruata chuan o thing phur na in zui ringot te chu hau e zan in chu ka bem to tak takang halo ti ve le zo so a muana chuan lungai su keiman ka kalpuyang che moi chu zwali bula leng le ro se halo ti ve boka moi chuan nya tak takin zan in chuin pani in han kal mai te o zwalin min lo ngak to ang ka kalsan photang cheute pa in achian te pani chu akal san ngala mona le ro ta po chu siam te rem tur chuan anin zui chho ve nak naka siam te chuan in leng dang alo nei lo hlawa sitting room a sigri ai le khabo lo chair mal mala ruata le mona chu kongka po khik lem lo chuan an lo lut ve to pa e kha siam te I ommo ron len I phalem te in mona chuan in thlashun mel te win alo zota siam te chuan e nang ni in ni mo lo leng ra o lo thu ra o halo tingal wan fata mona chuan khonge mi dang hian vere ve a ti pa chuan a thunga la siam te chuan no pang ho chuan mutu a kapate te nu pa chu chau kalama an oma lo ti fata dar kwa vela chuan puwana te nu pa chu chau kalama tangin an ron pheya e mwana in lo leng ani mo in ba fel ve a ti khan leng reng ru o kai ni chu kan mu mai ange ti in puwana chuan mwana ti chu alo belwa ma mwana chuan nya he kan ron leng le alhol mai ani hi alo ti ve fata mwana chuan e ka thei ngil chiang lutuk pukong ate dora khan ka mei zia le sa kala reng leinem anin khar ma in ka juk la le lu ka nge o te pa chuan a thau nga la ruata chuan eva hei ho thin take o reilo la o halo ti ve fata mona chuan o ka reilo wang siam te ti khan lo in kom ru o ti pa chuan a chwa nga la mona chuan hu rei vak lawa chuan ruata chuan engle khabu ngei chhiara ti pa in siam te bula chuan a ron thu pheya siam te chuan thlahlei nga zanania angei nom lutuk ila chhiar ve lawa mi halo ti fata ruata chuan le khabu hi ka chhiar ve vak lawa tu na I chhiar lai po kha ka voi khashya na halo ti heu mai siam te chuan oi ha thlahlei nga zan ti le khabu hi shingai lawa mo halo ti le a ruata chuan shingai lovi hau e mei a halo ti ringot a siam te chuan a hau lo sin mishing reng hi le khabu chhiar zaw le chhiar pe apyang an finga an ri ru po zaw sin ati zek meya ruata chuan a hau mei e mei le khabu chhiar na sa de aya ka mol bik na ka she bik lovi a alo ti le a siam te chuan nya nang chu I mol hlei nem te pa chuan anui zui har hara ruata chuan evan chim om ve take o te pa chuan anui ve suka mona chu rei fe thang nuwa po chuan alo la thleng lawa siam te chuan I chan pa chu aron thleng chho har e mei thing pui lo insan meyang o te pa in thing pui lum turin chau kalma chuan a phei nga la reilo te nuwa siam te chu thing pui no ni chu in lo phei le nga la I chan pa chuan a mei zia le sa chu azu zong fakanyang a rei to e mei hatia anui sun suna ruata chuan
ani nge yang are e mai ti pa chuan alo nui ve hak a ruata tu zandang ai na ngam pariau maya englo siam te shil tur che kaneya ti pa in siam te lama chuan a tol hnai le sheta siam te chuan o soila alo ti fata ruata chuan i mo ka du lu tuk che a ti pa in siam te chu ko atum ngal ringota siam te chuan alo du lo na samai si ruata tiang zong chuan in kom lo ti ang o ti pa in ruata ku chu a pe thak saka ruata chuan o kanel ve che anim ya ati zui shama siam te chuan ni e ka sha minnel ti ka sha ma se minnel ani pon taksa ni lavin tong kamin minnel zok ro o halo ti le se maya ruata chuan lung oi lo ti sha takin khopui nula in awangin in la changkang ve khanglang ami nula ti chu kan du kan kwa thei ti hi lo sheve mei la o halo tinang nanga siam te chuan ruata khatyang zong kha chuan soi kher su o khopuya piang le sei li an nima ila ka in la changkang kher lo idu chuan idu a i kwa thei nula chu rim ta che halo ti le ve shep maya ruata chuan khanglang ti chuan a khopui nula ini awang hian lak bik viau tura in ngai ani mo atile a siam te chuan ruata khonga in min ho san jok mei ta che hatiram mak maya ruata chuan ka ho khopang ka ron leng le to ngai lawang ti pa chuan a thau futa a chuang ngal nal nala siam te chuan ruata mi zia le filami zia chu a khai khim vel china filalaka chuan ruata chu ek mai ani in a sia ruata na tongkom dan te kha ngai to ale ta athina rim boxi aril ru ana boxi chu ama ina phun mol meya ve khanglanga adu tu a koi her thei mei chi a min ngai mon le zak thei lo ron leng to lo top ma se poi ka ti lo mai ate zui tan ta na moi te chan ho chu luya kalin len an teng hawa moi chuan siam te chu i chai thu zau ngang na nge ti paina nui ha khaka ruata chuan a in la changkang ve khanglanga ka ngeyan nya halo tingal wata moana chuan nui hak pa in ngati mo siam te hi chu a fel viau sin alo ti thunga ruata chuan chapau ve khanglanga ni zan khan kanin hau she palo malo ti le a moi chuan ngati nge a halo ti wata ruata chuan ka du thu ka shil ve dek ka kwa ka tum alo du lo ve khanglanga ni kha halo tinang nanga moi chuan o engtin ngei ko a itile hwa maniang chu halo ti fata ruata chuan ti huam love thu tha ka shile min ti ve khanglang le ngala nula chu ka du ka kwa thei thu ka shil ve ngat ani kha ti in amma zana siam te ine nan in hnial dan vel chu asoi zo a muana chuan poi ti reng su ama lo pom hei chidang an tam mai a halo ti wata ruata chuan dikcha mai eizol nula ani awangin lakvia walo in ngai aniang halo ti ve bab boka fela chuan tun kum christmas engtia man nge in tumve ti in a chan thi chu azota lute chuan o kumdang angin ani mai lom in khom le zai khom na vela ani le meya halo ti fata puite chuan nya kumdang angin ani le mai lom halo ti ve boka fela chuan tun kum chu kumdang ang lo devin mangila ka ti dewa ti ina ngai dan chu aron soya lute chuan engtia man nge idua lo ti fata fela chuan kumdang zong kha chuang kan tan kan manga limpo kan lim thin reng boka tun kum hi midang tan mang ve thungila alo te a puite chuan isoyom zia ka shimya alo ti thunga fela chuan englovania christmas a hian ke ni chan ho chuan har sana engma kan nei ngai lova tin tlak champo kan nei ngai lo boka ka soi tum tak chu tun kum christmas a hian ke ni aya nei lo zok ti le mi har sa ti tan kan sum nei ang tho khomila chumi tling khom chuan mi har sa jok ti tan an mamo le na turing christmas thil pe ka tan pe ila ti ina ngai ta le adil ruwa thom chu asoi mala lute chuan ingei dan chu athalu tuke kai chuan ka thlop che halo tingal fata lute po chuan kai pon tha ka ti khop mai ka thlop che halo ti ve wat boka December thalei hol velani a chung tin te chuan an ma loka Christmas lo thleng tur zo an lo ur lok ve na se hle maya
filate thian ho po chuan an sum nei ang te tho khomin an khwa tran pui ngai bira an hriat mei thai pika pi te in lampan chuan an in zui chhuak ta a fela chuan remital kan lo som ve lova kei chu an tra ka hlau bera aron ti chhuak lol maya lute chuan nia remi chu somila kei chu tiang lam hi ka thiam ve vak lovania o halo ti ve boka puite chuan reminu kan kolang e o te pa in reminu chu akol ngala o hello reminu in aron ti chuan nu eng remi o mem hawati a o ome kan kawange o lo ngak lok o aron ti a reilo te nuwa remi chuan lo chang wata o enge ni ta aron ti chuan ti turin yem ti na lo zon ngala nei chuang nang ngatingi a aron ti a ti tur vaki nei lo chuan filate in chhaktlang a khan kan lo ngak che o atile a enge kan ti dona remi chuan aron ti le a I Christmas thilpe kan pe dona hatile meya tunge aron ti ha a local phul la kan shilang che halo ti tlata o ani chuan min lo ngak ru o kanu ka shilanga karon chuk nga lang atia ole man mo so o atile a e siam te karon som ve dona sin remi chuan aron ti le a o I thu thu ani mei ti in lo chang le a ani chuan siam te ne kan lo kalang o atia ole ka da ti le phone me top chu arwala reilo te nuwa siam te le remi chuan lo thleng ve nga la remi chuan poisa po kan la tho ve si lawa engza nge tho ngai aron ti nga la fela chuan chu tiangin tho tur bi thlia po om chuang lo phalza zat kha ni top mai halo ti fata siam te chuan kha cheng sang khati ka lo tho ange ti pa in apar sa tang chuan cheng sang a not pa ni hi aron phora remi po chuan ka khol bom ka honga hei ke po cheng sang kha chu ka nei de ye ti pa ina poisa chu aron phor ve nga la lute chuan ivan nei noi rem ve ti pa chuan alo nui kur kura puitia chuan veng thlanga pu minga dora atlangin thleng kan dil donya an phal lu tukang halo ti vata fela chuan ni e adora chuan an noi an du alom kan in pe chuan kan kal mei dona mi halo ti ve boka ti chuan veng mong lama mei thai pakhat atunu no pangte ne na omte in lampan chuan an in zui thlata dia ti a pika pite in an thlen ma chuan an ding le a fela chuan ole heizan in hian Christmas thil pek piturin kan chuak don ani a kan sum nei ang te kan tho khomi awain cheng sang rukani a hei hi pika pite pi tu hian an mamo an lo man ve turin kan hlan don ani ti in an thil tum chu asoita a lute chuan le kalila me chipan hi de khan in thiamang angin in soyanga ania o alo ti fata siam te chuan oi ke chu tongkam ka thiam wak lovania remi hian a thiam zo kang halo ti fata remi chuan kal photila abak chu atla chopin ani mai halo ti thunga pika pile atunu no pangte nu I chuan tap chaka chuan meilu man aya nu I chuan api ka thian te ho chuan Christmas kormo yan nei vek to asin keima chen kala nei lawa ti in api bula chuan in thlashung tak chungin a soi ve a pika pi chuan boite Christmas putarin min lo tlo ve chep to ang I thian te ho chu Christmas putarin a tlo to ani chu ti pa in atunu chu akwa a nu I chuan api Christmas putar hi alo kal har e Christmas putar hi amin kal kan te anyang kan chen om no pangte pon kormo yan nei vek to ase na tile a api chuan atunu chu ama aya ngetina ko a boite Christmas putar chu alo kal trep to ang Christmas putar chuan mi zong zong a shefek alo matile a abyanga chuan mitui alo luang thlangya ngaya nu I chuan api kan in hi a chesi Christmas putar chuan ron tlo du lawaniang turo atile a pika pi chu in zoom thei to lo atunu chu akwa vonga lungche takin a trap ta zoi maya nu I chuan api imita tangin tui fi malo chua kanya ti pa in api mi tui luang chu a hru khul sak mola pika pi chuan eng ma soi thei to lo ngoi ringin atunu chu akwa vong ringota fela chuan pika pi te kong khar hlui ve to deuh chu ake kara in chunga tangin mei chenau pang o hian lo lu dra o alo ti fata fela te chian ho chu pika pi te in chunga chuan an in zui lut nga la
pika pi chuan e khai nang ni in ni mo enge in du te hlula lo leng thura o lo ti ngal mol mola remi chuan hei kan thian hovin kan lo leng lut ve luk dona remin ti e ma ti ngal wata pika pi chuan e keini ina ten lo len lu du chuan rem kan ti lu tu kalom halo ti wata remi chuan ani chuan kan lo kal chan ber hi soitlang ngal mai ila englovania hei tun kum christmas ke ni chan ho chuan lim takle nuam taka in man ve theina ti in kan nei angin poisa kan tho khom ve a he kan poisa tho khom hi khonga in min pom sak turin kan ngen che oni ti pa in envelope enga poisa an khung chu aron lek chhuaka pika pi chuan e khai hetiang thil hi angai lo sin kan valom don ve o lo ti ngal mol mola fela chuan kapi khunga in kan thil pe khimin pom sak ram donya o sum tam tak chu ani lawa ma se kan ti ve thei to khimin pom sak theiang tiro lo ti mal mala pika pi chuan e kan tan chuan a hlu tu kalom kan lom lu tu kanya alo ti le mol mola remi chuan kan chan ho sum tho kho ma tangin cheng sang ru kani a he poisa hi in mamu a in lo man ve turin kan hlana che uti in pika pi kuta poisa chu a hlan ta a pika pi chu a hlim kher mai kan lom lu tuk nang ni hi pathianin aron tir in ni nge hi ti in mi tui parol kyang chungin lom thu a soi mol mola